Kankru nu'udar moras ne'ebé mosu tanba irregularidade ormonál, ne'ebé mak rezulta iha kresimentu no tesidu normál isin-lolon nian, baibain koñesidu nu'udar tumor malignus ou ganas. Moras ne'e bele afeta ema hotu, iha kualkér parte isin-lolon nian. Moras kankru ne'e afeta ema ida, la haree ba idade no jéneru, feto ka mane i adultu ka labarik. Kankru susun, espesialmente, ne'e dala barak ita hasa'e koñesimentu ba iha populasaun, maka hanesan susun-matan dada tama ba laran. Kulit husi susun nian haree ba hanesan sabraka kulit. I depois raan sai husi susun-matan, i depois mós kanek iha susun. Kankru ne'e mós mosu dala barak mate ema. Tuir Organizasaun Mundiál Saúde, OMS, iha tinan 2025, besik ema millaun 8 mak mate tanba moras ne'e. Nune'e númeru mortalidade ne'e sa'e no kontinua sa'e beibeik. Tuir International Agency for Research Cancer, iha tinan 2018, iha kazu foun kankru nian hamutuk millaun 18 resin. No mortalidade husi númeru ne'e hamutuk millaun 9 resin husi sidadaun mundiál. Finalmente, halakon ema-nia vida. Kankru susun, hanesan ohin ha'u dehan husi aprezentasaun, katak atribui ba 10% husi servisu Departamentu Sirurjia iha Hospital Nasionál Guido Valadares. I kuandu aprezenta tarde, no ho estádiu ida ne'ebé ke avansadu, konsume fasilidade saúde i halo mós gastus direta no indireta finanseiru ba iha famílias i impaktu psikolojikamente lakon ba iha família, oan i no mós nasaun. Maski nune'e, pursentu 30 to'o 50 husi moras ne'e bele halo prevensaun. Jeralmente, maneira ida mak fornese informasaun husi autoridade saúde sira kona-ba adosaun estilu vida saudavel. Fatór de riskus ba kankru susun multifatoriál, 15% ne'e husi jenétiku, i kuaze 80% e tal ne'e husi fatór de idade. I depois mós iha estilu de vida, konsume álkool ne'ebé ke demais. Iha mós istória ginekolojia ne'ebé ke ita labele modifika, mak hanesan hetan menstruasaun primeiru iha idade sedu liu, ou hetan oan primeiru ho idade mais de 35 anos, ou hetan menopausa iha idade mais de 51 anos. Hirak ne'e hanesan fatór hirak ne'ebé ke kontribui ba kresimentu kankru susun nian. Everything you know is in your mind. Prátika ne'ebé atu moris saudavel iha moras kankru dehan bolu ganas ne'e. Uluk nanain ne'e, dispozisaun ita-nia laran nian, ita haksolok, hakmatek, serenu, pás, no? No ida fali ita han di'ak, no ita han modo sira ne'ebé iha ita-nia to'os laran, produtu lokál nian, han di'ak, no aleinde hahán ne'e, maka hanesan ohin ha'u dehan, ita mós hametin ita-nia fiar. Husu ba Ministériu Saúde atu mós bele tau matan liu ba sosa ekipamentus ne'ebé di'ak, prepara resource, human resource atu bele mai ajuda ita. Nia rekomendasaun ba sira mak atu labele ta'uk wainhira hetan moras ida-ne'e, labele hanoin katak ida-ne'e malisan ka, ida-ne'e tanba avó sira ninia adat ka, di'ak liu bá hasoru doutór sira ne'ebé espesiál ba ida-ne'e nian, atu nune'e sira bele buka lalais solusaun atu bele tulun. Hanoin sira-ne'e iha ámbitu komemorasaun Loron Internasionál Kankru nian, ho inisiativa Uniaun Globál, lidera husi Union for International Cancer Control ka UICC, kada tinan iha loron 4 fulan Fevereiru, sempre komemora loron ida-ne'e. Nu'udar konsiensializasaun ida, nu'udar valór pozitivu ida, nu'udar esforsu koletivu ida atu halo mundu ida sei saudavel no brillante sein kankru. Hateten lae ba kankru.